oboruire bwa klafuti yekorokwa buna orthopedic ime yenyagitari ya KTRH nigo yesokire na koerera obobe bwa oboruire obwo anene obukagire ko babwata abana chinga kibanyare ko bakoiborwa bagokwana nigo banyare ko bagosemia baibuli banyare ko bakobasokia abana babo nabo igwikirana asomoro buli botambe bwo bwenia buna enchera eyamo yogokora omochando oyo o Clubfoot. Nditokorora abana bali babwate shida ya mauwa usabanta abanene bali banachira amagoro batakoroserwa amagoro bandia anene nkonyora tora abana bali babwate amagoro abwate akoro ku Clubfoot sege songo bose enyimbo eri yaba Masai na riete eri ku Clubfoot abana bagochakera to abanyore barabake mostly to gotaka etowa device n'abanyagitari bali bakubarora babatuma kibarabake nonya day old gose 1 month gose 1 week twachaka kubarwari karo bachire etoko ba mafunzo aliyo kubaria shwa twabasomi twamanya gochaka uburwari waito bogochakira toko basibere plaster twasibese kere wiki agocha twamuchenjere plaster ocha no echi wiki nya isato tokorora teribobe twakore procedure nere korokutenotomy itoko nacho mukero magera kartu anachire twabasibira nande plaster yaba for chiwiki sato twache twabarusi twaba ibikoro techi bakobeka botuko na mugasekerara iyo obibeko tumia until 5 years kurwabwe karo mwana agwenire twamu discharge kartu amwire bikoroto na batoko ma chiwiki ibere gosomotenyi gosebere ocha twacha gocheki nakiari nande kare bikoroto byakeire twamuchenjere twamwe binene until 5 years karo mwana ali buya twamu discharge oibona obeire buya tali gochi teli koirana nande lakini karo moyo ya gotigo borwaria otigera noya umutenyi gosebere gose mwaka gochiere nande yairana nande irane story twabarwari igoto wa device karo moyo ya chakiro bugwenya kerachire nyagitari gaiga tagotiga goike myaka 5 yaikire tagete gotebia baibori kero kende bali bagochibabisa abana bobwa osoboso kumeze Clubfoot ne bwate amangana yo bobasa kero keno montaro monto manene liobisa aguchona ragiri ya chande gito sarogire ubotali borogi kio mwana atokire tabatari retu mwana obetore tu mwana at area stage because igaiga mane program se clinic ya Clubfoot etoko weni abana bali less than 2 years omwana ogwetani myaka ebere gochimoino titoko nyara komogweni ga tokore stage kyose Torigererie aria agendere ko bagakorekana